Fàilte gu A' Faighinn Fuasgladh Fada is Farsaing air fiosrachadh fìor agus fuadain. A-nochd fon phrosbaig tha uisge. Agus pàipear. Tha mise den bheachd gun gluais am pàipear an t-uisge, ach chan eil mo cho-obraiche ag aontachadh. Uill, chan eil ach aon dòigh ann faighinn a-mach. Air ar beulaibh tha còig cupannan ann an sreath. Tha sinne a' dol a chur dath eadar-dhealaichte dhan chiad fhear. Dhan treasamh fear. Agus dhan chòigeamh fear an seo. Sin agad e. A-nis, tha sinn a' dol a phasgadh am pàipear mar seo. Agus tha sinn a' dol ga chur anns gach cupa. Sin agad e. Mar seo. Tha seo ann an dòigh a' ceangal ri chèile. Sin e dìreach. Pìos eile, a bheil thusa a' dol ga dhèanamh? Sin e, sin e. Feumaidh tusa pìos a chur. Pìos eile? Ò, feumaidh, feumaidh, yeah. Feumaidh tuilleadh a bhith ceangailte. Sin e, exactly, bha seo. Chan eil fhios agam mar a tha ga dhèanamh. 'S math gu bheil thu còmhla rinn, Becca. 'S math gu bheil thu còmhla rinn. Sgioba faighinn fuasgladh. Sgioba siùbhlach. Ceart. Seo a-nis. Sin agad e. Agus chan eil againn a-nis ach ri feitheamh. Uill, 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 Zach. Cò a tha a' coimhead gòrach a-nis? Ach, chan eil mi a' tuigsinn ciamar, ciamar? 'S e science a th' ann, Zach. Science. Nise, tha mar seo às dèidh dìreach mun 20 mionaid, ach nam biodh sinne a' feitheamh rud beag na b' fhaide, bhiodh an t-uisge anns na dhà a tha seo ag èirigh gu math nas àirde. Ach dè mu gravity, Becca? Science.